Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo buya alah tuo. Amal saliah kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin wa hamdan syakirin. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Anzalas sakinata fi qulubil mu'minin. Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyursyidun nasa ila sabilil huda wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Sadaqallahul azim. Al-Quran, surat Al-Mu'minun, surat yang ke-23, ayat 99 dan ayat 100. Kita puji Allah setiap saat. Alhamdulillah, setelah kita meninggal tadi malam, kita dibangunkan pagi ini kembali. Kenapa orang tidur disamakan dengan meninggal? Ada ayat satu lagi berbunyi begini, "Huwallazi yatawaffakum bil lail." Dia Allah lah yang mewafatkan kamu di waktu malam. "Tsumma jarahtum fin nahar." Kemudian Dia bangunkan engkau kembali di siang hari. Karena orang tidur tidak mengetahui apa yang terjadi setelah matanya tertidur. Kalau saya tanya jamaah subuh hari ini, jam bara ibu lalok malam? Kalau ado nan manjawab jam 10, ah, tando alun lalok tu doh. Tahu jo ari jam 10 tu. Jadi orang tertidur itu ndak tahu lagi apa yang terjadi sampai dia terbangun. Atau mangko urang lalok kan hanyo inten dek urang maliang. Iya kan? Karena kita ndak sadar tidur. Ah, persamaan dan perbedaannya apa dengan mati? Orang tidur, rohnya juga dipegang oleh Allah. Tapi anehnya, napasnya lebih keras dari orang bangun. Di kampuang ambo di Baso bakaruah namo no. Kan ado urang sadang lalok model tu. Tapi dia ndak tahu. Ya kan? Nah, ini, bapak-bapak. Jadi, rohnya dipegang oleh Allah, napasnya lebih kencang daripada orang bangun, orang mati juga rohnya dipegang oleh Allah selama-lamanya. Orang tidur sebelum sampai ajal dikembalikan lagi. Itulah yang terjadi kepada kita pagi ini. Dan kita sangat tahu, orang yang telah kerap kali meramaikan masjid ini, bahwa hidup kita ini bukan untuk mengumpulkan uang, bukan untuk mencari pangkat, bukan untuk mencapai karir. Hidup kita itu diciptakan oleh Allah untuk mengabdi kepada-Nya. Ini harus nomor one, atau nomor wahid, atau nomor satu, atau nomor ciek. Kalau yang lain didahulukan, kita akan mempersekutukan Allah dengan itu. Karena kita tahu bahwa hidup kita itu diciptakan oleh Allah untuk beribadat, maka kita mulai ibadat ini. Ada tadi saya sudah bangun jam 3, kita mulai ibadat sunnah kembali. Sebab ibadah sunnah ini lebih banyak dari yang wajib, Pak. Di kalau rajin awak, awak kan ndak tahu awak manusia biaso, Pak. Iya kan? Barek nanti doso dari pahalo. Tu cameh awak. Ah, kecek Allah, coba lihat catatan amalan-amalan sunatnya. Ternyata jamaah Masjid Jami' Az-Zahidin banyak amal sunatnya. Mulai se nyo ka masuak ka sinan baru, nyo masuakan pitih ka dalam kotak infak tu. Ado namonyo wakaf ciek, ado namonyo anak yatim. Nah, sabab itu kotak infak, Pak. Kalau sadakah bisa, Pak, tuka se jo galak. Ni kan, basamo jo ambo tu, "Ustaz, lai sehat?" Nah, tu lah sadakah, Pak, ka ambo. Tapi kalau ka kotak tu galak se awak, ndak baisinyo. Cubolah tes. Tibo dakek kotak tu, ya. Lai ma baisinyo. Ha, tunggu nyo latakan di muko pintu tu dek pangurus. Jan lupo, jan malengah-lengah ka kotak tu. Isi. Ya kan? Ada pertanyaan di Masjid Al-Falah patang dibikin, "Sudahkah kamu hari ini berinfak?" Nah, ko labiah-labiah nan ka dibali tanah ko. Di ma tahu se, Ustaz? Baa ndak ka tahu ambo. Antene ambo tu tinggi. Ya kan? Kalau pambali tanah 1.000-1.000 se awak bainfak, lai ka mungkin capek dapek. Indak, Pak. Nah, cu kito artikan ayat tadi lu. Tapi sabalun itu, karano kito banyak urang Minang, Pak, ambo hormatilah dulu. Nan ambo hormati niniak mamak, nan baurek limbago matan, babatang cakam ka tanah, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Ah, itu nan niniak mamak, Pak. Apak terjemahan lah itu tu. Kalau ado niniak mamak manggadaian sawah dunsanak se, itu inyiak ngangak namonyo. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak kaum muslim. Laki-laki di Minangkabau indak bagantuang ka pusako. Tapi manga mambalo, mamaliharo, maumpang, manyisik nan ma nan umpang, mangurang nan ma nan lapuak, manukuak nan ma nan kurang. Tu laki-laki. Jadi rumah gadang bagonjong tu dulu, Pak, di Minangkabau tu indak ayah nan mambuek, mamak. Ah, kini lah banyak urang laki-laki di Minang ko nan takuik di bini. Iya kan? Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ini harus dikembalikan lagi. Barantiang barih balabeh, babungo rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Artinyo. Jadi, kalau ado kamanakan apak lulusnyo jadi ASN, tu panyiewo rumah alun ado dinyo di Pekanbaru ko lai, rumah awak sampik lo. Ya kan? Awak lai bapitih, Mak Niang. Pinjam pitih Mak Niang dulu yo, bantu ambo untuak kontrak rumah. Ado bantu se awang jo doa. Elok-elok karajo yo. Awak lai bapitih. Sadangkan Nabi se, Pak, mambantu urang ndak jo doa se. Ado urang barutang, a nan bisa karajo, cek Nabi. Baladang korma, ya Rasulullah. Ah, pulang. Sudah ambo doaan baiko, ah, tanam korma ko. Bibitnyo bibit unggul, 6 bulan babuah. Ah, bayialah utang sudah tu kalau panen nanti. Ya kan? Nah. Jadi Nabi mambantu urang, nyo doakan, nyo agiah, ai urang tu nan mampu. Oh, manggaleh nasi malam jo garobak, ah, nyo balian garobak. Manggaleh cindua, nyo balian periuk cindua. Ya kan? Nah, ini bapak tu Nabi tu. Ado awak kabanyakan kini, den bantu se ang jo doa se. Ya kan? Maka mangariknyo jo doa se. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah, sudah tu nan ambo hormati, alim ulama, cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Nah, itulah dia alim ulama, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Sudah tu bundo kanduang lai, baiak nan duduak di karpet maupun nan duduak di kurisi. Sadonyo bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Itulah bundo kanduang awak ko, Pak. Mako bundo kanduang ko jan ditingga-tinggaan, ya kan? Kita harus setia kepadanya. Tapi kalau ditinggaan takdir Allah tu baa lai? Baa tu? Awak maningga atau inyo maningga? Kalau indak, cocok-cocok salah. Jan bacakak-cakak, jan carai-carai. Kan? Tadi malam, lah ambo sampaian di Musajik Raya, ya kan? Urang nan acok bacakak, kemudian carai, taniayo anaknyo. Jadi, bundo kanduang kito paliaro elok-elok. Sudah tu pemuda, pemuda ko agiah karajo, Pak. Ya kan? Jan ayam dilapehan, tali dipacikan. Kini nan mudo ko banyak mada, Ustaz. Ha. Panyababnyo, nyo ndak diagiah tangguang jawab. Ya kan? Kalau diagiah lo nyo tangguang jawab, baiko ko taimpik lo awak. Ha, itu. Tu sipaik Balando tu, Pak. Ya kan? Jadi, nan mudo-mudo didakek-i, agiahnyo karajo. Seksi dakwah, agiahnyo. Seksi pambangunan, agiahnyo. Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Dia kuat. Caliak dah, Pak, tadi tu ambo kamari ko, ado anak mudo, indak babaju, bonda parak siang, ah, bara kueknyo. Apak pok cubo sabitu, langsuang damam bisuak mah. Ha, tu nan mudo. Jadi, nan mudo ko dimanfaatkan. Di Minang ndak ado urang nan tabuang, cek jo, Pak. Ya kan? Kadang-kadang kan urang awak ndak tapakai tu. Sabananyo ndak pandai mamanfaatkan. Nan buto pambuih lasuang. Abah mangko nan buto pambuih lasuang, Pak. Matonyo bapiciang, ndak babaliak, dadak tu ka matonyo ndak kalimpanannyo. Tapi kalau apak nan nyalang ko mambuih lasuang tu, ah, lasuang lai takana. Lai. Ah, masuak dadak ka mato tu. Padiah. Nan pakak palapeh badia. Di ndak taranga nyo badia tu doh, di talingonyo ndak baa. Iya kan? Nan lumpuah pangajuik ayam. Iya kan? Nan bodoh ka disuruah-suruah. Ado sadonyo, Pak. Jadi awak kalau acok disuruah urang tu, ah, tandoilah, katahuilah, baso awak tu bodoh. Nah, ini Minang ndak ado nan tabuang. Kok ndak amuah batuang ka sasak, sasak rumah gadang lagi. Batuang, ndak amuah batuang ka sasak, ka ulu ladiang tapakai jo. Ulu ladiang di kampuang awak, Pak, itu ranggeh batuang tu, tagok tu, Pak. Di semuanya dimanfaatkan. Iya kan? Di kalau diberi kepercayaan ka nan mudo, ah, jalanlah papatah apak tu. Latiak-latiak tabang ka sasak, tibo di sasak bari makan, mati niniak turun ka mamak, jo arih jatuah ka kamanakan. Urang kini manyabuik regenerasi. Ya kan? Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, itulah yang akan kita pupuk setiap saat. Kita terjemahkan ayat tadi lu. Hingga apabila telah datang kepada salah seorang mereka malaikat maut, lah datang malaikat maut, nyo ka diambiak angoknyo lai. Ruponyo urang ko mambananyo. Kiro-kiro urang nan mambana mintak undur mati ko urang elok ko atau urang kurang aja? Nyo mintak undur, Pak. Malaikat maut lah tibo disuruah Allah. Cabuik anggok si anu tu lai. Katonyo, "Rabbirji'un." Qala, "Rabbirji'un." "Oh Tuhan, baliakan ambo baliak dulu ka jalan Hang Tuah, ambo sinan tingga." Kiro-kiro urang elok atau urang kurang aja? Urang kurang aja, Pak. Urang elok tu, Pak, kalau malaikat maut tibo, nyo mambaco salam malaikat maut tu, nyo agiah kaba urang ko masuak sarugo. Cubo bayangan. Lai ndak ota ustaz sado, kito baco ayat. "Wa idz tatawaffal malaikatut thayyibin." Ketika orang baik-baik didatangi oleh malaikat maut, ketika dia telah ditakdirkan akan mati. Ya kan? Apa kata malaikat maut kepadanya? Yaquluna. Jadi malaikat maut tu ada ditemani oleh malaikat yang lain. Makanya disebut di sana yaquluna tu jamak. Berkata seluruh malaikat yang mengiringi malaikat maut tadi. Malaikat a namonyo, Ustaz? Disabuik dek Nabi malaikat rahmat se, Pak. Bang, kok ndak dijalehan namonyo ka awak? Malaikat tu banyak, Pak. Kalau disuruah maapal namonyo, sado ndak apal dek awak. Malaikat pancatat doso jo pahalo se, Pak. Bara banyak. Penduduk dunia kini 7 miliar. Nyo duo masiang-masiang awak. Bara malaikat itu? 14 miliar. Mujua nyo ndak makan, kok indak bara ka sadang dibareh tu. Iya kan? Jadi Allah ko bana kayo, itu kito syukuri, Pak. Kalau malaikat banafsu, nyo ingin lo jadi gubernur, ndak dapek, Pak, lai. Nyo ingin lo jadi bupati, ndak dapek, Pak. Tapi nyo dek ndak banafsu, maka manusia bisa mengotak-atik di dunia ini. Tapi sayangnya, manusia yang mengotak-atik dunia ini banyak nan mantiko langik. Diagiah jabatan, lah ado iko uang itu, uang itu, hanyo korupsi je lai. Ya kan? Nah, ini manusia ini, Pak. Ya kan? Tu. Jadi, kalau orang matinya itu mati baik, apa kata malaikat tadi? Yaquluna, berkata malaikat itu kepadanya, "Salamun alaikum udkhulul jannah." Selamatlah kamu, kamu masuk sorga. Ndak mungkin urang tu mambana jan matian den dulu je. Anyo paliek lo dek malaikat maut foto sarugo tu. Kiro-kiro gadang atinyo atau takuik? Gadang. Apak rasoan sajo nanti. Kalau gadang ati apak ka mati tu, tando malaikat maut datang baco salam tu. Tapi kalau tabik takuik apak, kemudian mangecek apak sarupo ko, "Rabbirji'un, baliakan ambo ka rumah ambo." Tandonyo awak jahek, ndak amuah patuah ka Allah. Anyo tanyo dek Allah, "Ka manga waang?" Itulah bahaso awaknyo di Minang, "La'alli a'malu salihan fimma taraktu." Fima taraktu. Mudah-mudahan ambo bisa manjapuik baliak, ya Allah, nan tacicia ambo piliah. Iya kan? Amal nan tingga seharusnyo dulu ambo karajokan. Kalau Engkau agiah ambo kesempatan iduik baliak, ndak jadi mati kini lah. Engkau usia malaikat mauik ko baliak. Ambo tabuih sakalian amal ambo tadi, ya Allah. Kan aneh manusia nan model ko, Pak. Di ma anehnyo, Ustaz? Ketika akan ditiupkan roh dulu, Pak, ka tubuah manusia ko, sia semanusianyo. Ya kan? Sia presiden Amerika nan sabalun ko? Ah, yo, si Donald anak Taram. Ya kan? Ah, mangkonyo jadian se di Amerika namonyo nai Donald Trump. A nan kini ko urang Piaman lo, Ajo Bidin. Anyo tuka se tibo di Amerika, Yu Bidain. Ya kan? Sia lai nan disabuik rasis dek urang, nan disabuik macam-macam lah manusia ko. Ketika roh akan ditiupkan ke tubuh, semuanya mengaku bertuhan kepada Allah. Bapak mungkin hafal ayat ini. Apa kata Allah kepada seluruh manusia ketika roh akan diberikan? "Alastu birabbikum?" Jawab manusia, qalu, berkata mereka semuanya, "Bala syahidna, kami jadi saksi, ya Allah. Kami ini hamba-Mu, Engkau Tuhan kami. Kami akan patuh kepada-Mu." Alah diagiahnyo dek Allah nikmat, utaknyo cadiak, mudonyo baru lah jenderal. Akhiro karajonyo, bapak-bapak, sudah nyo tangkok narkoba ko, inyo tukang jua sudah tu. Cubo Apak bayangan, ndak rancak ditembak patuih se urang mode iko ko. Inyo dipicayo maamanan nagari, urang narkoba tu ditangkok, kan dimusnahkan andaknyo. Eh, ndak, inyo jua liak. Urang bajudi, inyo backingnyo. Ha. Kapatang ko ado lo ibu-ibu demo dicuritoan dek Dokter Diana. Lah dibukak lo tampek maksiat, wali kota ndak ado maagiah izin. Ha. Lah paga lo nan makan tanaman ciek lai. Ha. Saya pujikan ibu-ibu nan turun ka jalan, nan lah sakik kaki ge nyo pai. Alah dicabuik izinnyo baliak. Awaknyo raso-rasoan dek urang kapia ko, Pak. Kalau aniang se awak, luluih pinjaik, luluih kulindan. Tu makonyo kito urang Islam ko, Pak, ndak ya'muruna bil ma'ruf sajo. Wa yanhauna 'anil munkar. Nah, mungkar tu jan dipadiakan. "Man ra'a minkum munkaran," jika matamu melihat yang mungkar, "fal yughayyir biyadih," cegahlah dengan tanganmu. "Fa illam yastati'," kalau engkau ndak mampu, "fa bilisanih," dengan lidah, sarupo ambo ko. Ko jo lidah ko, Pak. Tapi ado jo risikonyo. Ah, nyo tangkok, nyo masuak pinjaro. Kan? Ini, Pak. Sabara ulama nan ditangkok, Pak. Nan nyo sampai nan bana tadi. Jadi, nafsu manusia ko batantangan jo agamo Allah, Pak. Atau mangko kini ado lo diperbincangkan malam, eh kan? Apo urang bamaksiat kok di hotel, kok di ma, tu nyo berkreasi, ndak paralu ditangkok. Cubo bayangkan, Pak. Ko Pakanbaru ko, kalau nyo iyo undang-undang itu, ah, karam jadi lauik, picayolah. Iyo kan? Ndak ado awak ko lai. Nyo maksiat tu kalau lah dibuek, diizinan pulo dek nan mamimpin nagari ko. Ah, caliaklah, Pak. Caia lah tu. Nan ka dilawan tu Allah. Ma bisa awak malawan Allah? Malawan malaikat se ndak bisa, apo lai malawan Allah. Ya. A nan kecek Allah ka urang tadi, nan mintak undur mati tadi, "Kalla innaha," sakali-kali tidak, "innaha kalimatun huwa qailuha." Itu pamanih-manih muluik sadang tu nyo. Waang tahu nan manciptakan waang ko den. Baa sipat ang tahu na den. Den baliakan ang baliak, den undur ang mati, a parangai ang ka sarupo itu baliak kalau ang lah sehat je. Kini jangkang salah ang lai kecek Allah. Rasai dang azab sudah ko. Iya kan? Di depanmu sudah saya sediakan kubur tempat engkau sampai hari kiamat. Ini, Pak. Asadonyo manusia ingkar co itu tu, Pak. Kalau lah ka mati, minta undur. Iyo ka batuhan ka Allah baliak. Nah. Ado awak urang mukmin kini ko, Pak. Awak kan lah mukmin ko. Jan beko takana ka baimpak pambali tanah ko, Apak lah ka mati. Lai tadanga dek Apak tu? Lai. Ha. Nyo kutiko awak alun mati ko, nama nan bapitih, Kok bara meter sorang awak, sato mambali tanah ko. Iya kan? Nah, tu. Sabab urang banyak lah ka mati ingin basidakah. Di ma Ustaz tahu? Itu gunonyo mambaco Quran. Fayaqula Rabbi. Ko ciek lai. Nan tadi lah iyo tu ah. Itu pamanih muluik sadang tu nyo kecek Allah. Nyo ka basadakah keceknyo, ka nyo japuik amalan nan tingga. A di surek Munafikun lai lo bunyinyo. Fayaqula Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ditundalah kamatian ko, ya Allah. Ambo ka mansadakah nan kana bara kawin kabun sawit ambo di Riau ko. Ambo jua, ambo agiahan ka musajik, Jamiatul Azizin pitihnyo pambali tanah. Iya kan? A bara kabun gatah ambo, ka ambo jua. Sadonyo, ya Allah. Wa akum minas salihin, fa asaddaqa wa akum minas salihin. Tapi tundalah kamatian ambo ko, cek. Ah, jawek Allah balain lo jo ayat iko. Tu di surek Munafikun tu, Pak. Ah, kecek Allah. "Wa lan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Kalau ajal seseorang telah sampai, ya kan, cupak panuah gantang balanjuang, lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, itu ndak bisa ditunda lai oleh Allah, kata Allah. Ya kan? "Wallahu khabirum bima ta'malun." Allah sudah mengetahui sebenarnya bagaimana sifat-sifatmu. Ya kan? Jadi, bapak-bapak nan hadir kini ko, lai ndak tibo malaikat maut lah. Nyo ado tandonyo, Pak. Ambo kecekan tandanyo ko. Kuku itam. Ndak kuku bakutep doh. Ndak sampai oksigen ka sinan lai, lamah jantuang awak. Caliak kuku apak lai ndak itam. Atau kaki dingin. Sabab angok tu nyo ambiak dari kaki, Pak. Lai ndak dingin kaki? Ambo lai angek. Nah. A, kabanyakan urang ingin basadakah kutiko malaikat maut ko lah tibo. Iya kan? Ndak ado gunonyo tu doh lai. Nah, jadi sabalun tibo malaikat maut ka awak, awak ndak urang kapia. Kalau nan tadi, tu khusus nan kecek dek Allah urang kapia mah, Pak. Iya kan? Urang mukmin nan lupo basidakah, inyo ka mati mambana buyo. Iya kan? Ditunda kamatian ko sabanta sajo di Allah. Sawit ambo ko ambo jua sado, ambo agiahan pambali tanah musajik, cek. Iya kan? Ndak amuah jo Allah doh, Pak. Ndak amuah Allah doh, Pak. Jadi, sabalun itu tajadi, kalualah pitih lai. Lai tadanga dek ibu tu? Kalau basamo-samo, sabanta tu. Ibu dan bapak kaum muslimin, mungkin apak lah mandanga di YouTube kaji ambo tu yo. Itu ambo sampaikan dulu nan direkam jo YouTube tu di Masjid Al-Hakim, Tapi Lauik, Padang. Rupo itu viral. Ah, mangenai infak ko. Kiro-kiro sia bintangnyo kiro dalam kajian ambo tu? Nan ambo uraian tu. Horkeli. Ado, Pak, mancaliak YouTube ambo, Horkeli? Seorang anak yatim menjadi dokter. Nah, ya kan? Nah, itu karena apa? Karena kepemurahan seseorang dibalas oleh Allah. Ya kan? Nah, Bapak Ibu yang terhormat, kaum muslimin, awak basamo-samo ko ka mambali tanah. Urang nan mambuek musajik di Tapi Lauik di Padang tu, Pak, kini urang Pakanbaru ko mamintak lo ka inyo, sabab nyo tingga siko. Indonesia Tekstil tu, ah. Nah, iya kan? Urang kayo gadang tu. Tapi kayonyo tu lai nyo pagunoan, nyo buek musajik sorang. Musajik di Tapi Lauik tu, Pak, labiah banyak pitih tabanam pandam lauik dari musajik nan rancak kateh tu. Ah, kiro-kiro lah bara pitihnyo tu. Inyo sorang sajo tu, ah. Akhirnyo awak basamo-samonyo. Lai amuah samo-samo mambali tanah ko. Ambo sampaian sajo pasan pangurus ko, nyo bisiakan ka ambo tadi. Ndak ambo sampaian tu badoso lo ambo. Jadi, apak-apak nan banyak simpanan, ha, beko segeralah. Ndak nak kini, pilo-pilonyo. Tapi jan ditunggu malaikat maut tibo lu. Ya kan? Ha, tu. Nah, kalau ambo tunjuakan tando malaikat maut tibo lu, kemudian danyuik nadi lamah, kuku itam, kaki dingin. Tu dimakan, ah, sayo ndak lamak lai. Ah, tu ndak lamo. Ya kan? Ndak lamo lai. Nah, sabalun itu, berikan. Ibu bapak, kito ulang-ulang kaji ko, Pak. Allah mangganti infak, wakaf, sagalo nan kito agiahan tu, Pak. Indak jo pahalo sajo, Pak. Nyo ganti jo pitih tu baliak. Ya kan? Si Arnes tu samakin banyak tokohnyo, Pak. Ya kan? Nah, mudah-mudahan nyo buek lo masajik rancak siko. Ya kan? Indak pahalo sajo diagiah dek Allah tu. Lah banyak kini tambah pitihnyo dari biaya masajik. Ado ciek lai di Padang tu. Di Padang tu banyak mah, Pak. Di Aia Pacah, Masjid Jabal Rahmah. Namo perguruan tingginyo Universitas Baitur Rahmah. Rumah sakiknyo Siti Rahmah. Ha, tu di Aia Pacah lataknyo. Ya kan? Ha, itu batambah-tambah jo pitih ibu tu kini. Nyo buek lo masajik sorang. Tu ado di UPI ciek, Pak Herman Nawas namonyo. Tapi baliau lah maningga. Sorang nyo tu. Atau rumah makan Lamun Ombak ciek di ujuang Hotel Pangeran, Musajik Mujahidin namonyo. Urang manggaleh nasi, Pak, bisa mambuek musajik sorang. Rumah makannyo tu nyo tagakan ndak dakek nan rami doh. Di ma? Di Pasa Usang. Nan nyo arokan urang lalu tu nyo, Pak. Tapi dek Allah, sia se nan lalu ka sinan, nak makan siko lo, cek Allah. Ndak tamuek-muek parkir sinan, Pak. Ha, nyo tahan dek Allah urang sinan. Bab itu, ko paja, ko pamurah, kecek. Tiok ari Jumaik, nyo anta nasi ka panti asuhan. Bara panti asuhan di Pariaman jo di Padang banyaknyo. Nyo agiah makan ari Jumaik tu. Nyo agiah amplop baisi pitih. Jadi, urang nan sarupo itu tahu nyo arato dunia tu, kalau ndak diagiahan ka akhirat, nyo abih jo di dunia. Ya kan? Asa bagian diagiahan ka akhirat. Ah, itulah yang bisa nan kekal tu. Investasi dunia dipindahan ka investasi akhirat. Ada orang lepasan jebolan Adabiah Padang, sempat jadi preman. Kemudian hijrah baliak ka Islam. Dek ado dididik sajak ketek. Kawannyo kutiko nyo preman tu Cino sakecek, Cino kayo-kayo. Jadi Cino kayo ko, Pak, urang awak dulu kan tatipu, Pak. Iya kan, bakawanlah jo Cino, Cino ko jujur, cek. Ndak ado Cino ko nan jujur doh, Pak. Ndak ado, Pak. Ha. Edi Tanzil, bara pitih awak nyo larian. Iya kan? Ndak ado doh, Pak. Itu salah. Banyak urang awak ko, Pak, lah tatipu. Itu jo ubek. Ah, ubek bali ubek Cino je. Ambo sakik tipus kalas 4 sekolah dasar, Pak. Itu ndak baubek ka rumah sakik doh, Pak. Karano urang gaek ambo bansaik. Nyo mandoa se ka Allah, nyo ubek jo jari angau, cupang capiang, kulik paweh, tandan pisang takajuak, aia kalupak pisang kalek, aia daun banto. Ya kan? Aia mawa nan di dalam batuang. Kocok jo talua ayam, agiah manisa labah. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uka. Pucuak kawa, pucuak sampelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Cegak, eh. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Orang ndak bertuhan ke Allah, ma jujur, Pak. Ndak ada itu. Jangan tertipu juga. Urang nan jujur tu, Pak, urang batuhan ka Allah, sabana takuiknyo. Inyo dicaliak Allah, a karajonyo nan buruak tu. Taunyo. Mangkonyo indak karajonyo di nan buruak tu. Ya kan? Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, bermacam-macam trik manusia ingin menghancurkan Islam. Tigo rumah makan Lamun Ombak tu di Padang, Pak. Rami sado tu. Amuah se urang makan sinan, Pak. Kok samba lamak, samo se lo samba lamak jo samba urangnyo. Malah kalau inyo lah rami tu urang, Pak, duduak sinan, lamo urang tu ka dapek nasi, Pak. Ya kan? Tapi urang batahan jo duduak sinan. Sia nan manahan tu? Allah. Ah, cako itu. Ni kalau ado apak nan kayo nan datang kini ko, kalualah pitih pambali tanah tu lai. Jan disimpan-simpan di bank tu lai. Di bank tu babungo lah, tambah lo riba apak lantakan. Lantak tu ndak kasa ka tu, Pak, dari bahaso Inggris tu, lunch. Nyo tambah di urang Minang jo tak. Ah, lantak jadi. Jadi diganti oleh Allah secara materi. Kalau pahalo tu lah dijamin. Ya kan? Ambo sacaro baketek-ketek lah nyo, Pak, jo kamampuan ambo. Satiok pitih ko dikaluaan, nan tujuannyo untuak mambantu agamo Allah, nyo ganti dek Allah baliak. Dak ado nan indak. Makanya di dalam ayat banyak sekali. Nampaknyo sabananyo pangurus masjid apo ko, Pak, masjid awak ko, lah tahu bananyo, Pak. Di lua ambo baco tadi lah nyo tulihan surek Al-Baqarah ayat 162. Ya kan? Cuma kadang-kadang awak masuak musajik ko indak dibaco itu dulu. Kok dapek artinyo ge buek, Pak. Sabab urang ko ndak sadonyo sakolah agamo. Buek artinyo, "Matsalul ladzina yunfiquna fi sabilillah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah. Kamatsali habbah, sama dengan orang yang menanam satu biji. Ya kan? Ambatat sab'a sanabil, tumbuahnyo tujuah tangkai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, pada setiap tangkai 100 biji. 7 kali 100? Coba cari, dilatakan halal lah bungo bank ko lah. Sia, dima bank di dunia ko nan 700% bungonyo? Allah yang bisa memberi seperti itu. Kenapa? Allah itu kaya. Ambo jo Sutan Bandaro ko, Pak, kampuang kami di dusun. Tahun 60, nagari baru sudah parang di Sumatera Barat tu, ambo, ayah ambo mamaliaro jawi. Dicabik rumpuik yo, beko ari paujan. Jawi dulu kan ndak jawi simetal ko doh, Pak. Simetal ko muncuangnyo botok, cama makan. Jawi dulu muncuangnyo panjang. Kalau baraia, rumpuik tu ndak diagiah garam doh, ndak nyo makan. Ha, tu mangko mancari jawi korban tu, ciri-cirinyo jawi rancak tu, ah. Badannyo gadang, ikuanyo maleo, kuku tunggang, sungu botok, bibia lebe, makan cama. Itu jari jawi nan ka dicari untuak korban. Tapi kalau urang sungu botok, bibia lebe, makan cama tu, maleh urang ambo baralek. Ah, kalau jawi itu nan dicari. Karano jawi mode itu tu ndak abih sarumpuik dinyo taruih. Sahinggo badannyo gapuak. Jawi ko kan dagiangnyo nan paralu. Kalau awak utak, Pak. Iya kan? Beda jo jawi. Jawi tu lai babanak, tapi ndak bautak. Cuma kadang-kadang cadiaknyo nyo dari urang, Pak. Baa cadiaknyo, Pak Ustaz? Urang ka sawah, kan jawi maelo bajak, urang mamacik tali bajak lakang. Pas zuhur, urang azan, sarupo baliau azan tadi. Dapek nah dinyo azan irama Makkah. Iya kan? Iya kan? Azan tadi, baliau nan azan tu, Pak, tu irama Makkah mah, Pak. Ha, zuhur azan urang. Nyo lah sajak pagi mambajak. Allahu Akbar, Allahu Tagak jawi tadi, indak nyo elo bajak lai. Batanyo urang nan bajak di lakang ko, "Batagak ang?" "Ndak tadanga dek ang urang azan," cek. Ah, kadang-kadang jadiak jawi dari urang, Pak. "Ka sambayang waang?" "Aden di ma lo sambayang, aden jawi mah," cek. Waang kan urang kan? Urang ko harus salat, mangabdi ka Allah. Ang lapehan dulu agiah dek rumpuik. Ha, waang sucikan badan, bauduak, salat. Kok ka minum kopi, ang minum kopi sudah tu. Sudah tu ang pasang ilo den baliak, sabab aden jawi bisa se disuruah-suruah, mambajak lo awak malakik wakatu asar, kecek jawi ko. Ah, kini pertanyaan ambo ka jamaah subuah, bana ndak kecek jawi tadi atau salah? Bana. Pi urang tu ndak nyo dangan saran jawi ko. Padohal nan mangecek jawi, nan dikecek jawi tu bana, a jaweknyo. Sawah saketek lai, tangguang tingga, cek. Tambahnyo den ndak lo salat doh, cek. Ah, lai samo siang jo den nyo mah, cek jawi. Jadi urang kalau ndak acuah jo urang azan, samo jo jawi. "Ma naqasat sadaqatuhu min malin." Tu hadis, Pak. Hadisnyo pendek, tapi sangat berkesan. Sadakah, infak tidak akan mengurangi harta. Iya kan? Malah menambah harta. Jadi, kalau iman awak ndak cukuik, iyo, Pak. Urang kadang-kadang pai ka musajik ko kan ndak amuah, Pak. "Pak, iko ustad dari Padang kini. Ustad nan lah viral di HP tu, ah. Ndak pai yo, Pak?" "Ah, kaji-kaji nan sari yo tu nyo," cek. Tu jawabnyo nan partamo. Jawab nan kaduo, ustad tu pai ka musajik, pitihnyo tambah, cek. Nyo agiah amplop dek urang, awak pitih awak bakurang, cek. Karano maisi kati, ah, kama painyo tu. Ah, tu tandonyo iman urang lah, urang lamah. Iyo bakurang pitih tu mah samantaro dimasuakan ka katidiang tadi. Apo lai pambali tanah, ambo 10 meter ka, bara tanah sameter? Ha? Ha. Kan banyak pitih kalua tu. Tapi kan diganti oleh Allah tu, Pak. Jadi kalau basamo-samo kito, Pak, ambo raso itu ringan. Sadangkan urang nan pamurah sorang sajo nyo ganti dek Allah. Si Ernest tu antah bara kekayaan. Ya kan? Jadi, sadakah, "Ma naqasat sadaqatuhu min malin." Sadakah tu ndak mangurangi, ha, arato. Kemudian ati awak sanang dek nyo, Pak. Maagiah tu ati sanang, Pak. Karena apa? Di dalam hati kita, ini harta Allah yang saya sebagai saluran, saya kembalikan sebagian untuk jalan Allah. Menyuruh juga begitu, Pak. Ndak semuanya. Wa mimma, wa mimma, wa mimma. Lihatlah ayat tu. Sebahagian. Kalau sadonyo, ah, lo untuak makan dek awak. Sebahagian. Ha. Labiah-labiah, Pak, ado jo nan baranak gadih baru. Umua lah 80, anak gadih ado jo, baa tu? Karano dapek buah salek dulu anak ko. Kakaknyo nan gadang lah umua 30, akhirnyo manganduang ibu baliak. Ah, dapek anak ketek baliak, umua lah 70. Ah, itu namonyo buah salek. Kalau tibo di durian, buah salek tu, Pak, inceknyo ciek tu nyo pi gadang. Manihnyo ndak bagarah tu. Abah mangkonyo bisiakan dek pangurus, Pak Ustad, tiok ka mambali tanah, alah nan gadang-gadang lah. Tu wajar sajo, Pak. Manusia ko kabanyakan masak buah manggih, Pak. Apak kan lah lamo lo iduik nan sagaek ambo, Pak. Durian babuah, manggih babuah, a bedanyo? Manggih nyo andokan dek daunnyo buahnyo tu, Pak. Kalau lah masak, ndak bisa jatuah sorang. Kalau ndak dipanjek, dijuluak. Kalau durian, nampak buahnyo, Pak. Iya kan? Kalau lah masak, jatuah sajo di tampuaknyo tu. Indak bajujuluak-juluak doh. Ah, manusia di Padang ndak siko doh. Ah, kabanyakan masak buah manggih ko. Ah, kalau ndak dijuluak, ndak turun buahnyo tu. Aku kalau den juluak ko, ah. Ah, tu tasarah ka apak tu nyo lai. Ya kan? Ndak sato awak mambali tanah doh, awak siko tingga. Untuak mampalaweh musajik, kok a nan ka dibuek lah, akan kanai bana awak di agamo tu. Padohal arato tu ndak ka dibawo mati. Banyak pitih di bank, banyak laweh kabun sawik, awak mati. Iya kan? Ah, bini tingga, bini ko mudo baru. Balangkang samba langkueh, awak jangkang, nyo nan tingga nan pueh. Lah sampai idahnyo, nyo kawin jo pacar lamonyo. Nyo bawo ka rumah awak laki barunyo tu, awak baitu se dari kubua mancaliak. Ndeh, kok den sadakah lah pitih den pambali tanah musajik dulu ka dia. Ah, kini dia lah mati, bini balaki lo jo urang. Banyak nan disasai jadinyo. Lai tadanga dek Apak tu? Kok ganjia caro ambo ngaji, Pak, kecek se ka Tamdaro ko. Jan imbau jo Datuak Kalera tu kamari. Lah, kito curito Edward Kelly lah, yo. Maulang jajak namonyo. Urang pamurah tu ndak disio-sioan dek Allah. Jadi, Edward Kelly ko kulik itam. Tapi nyo masak baagamo Islam, diaja dek urang gaeknyo. Kamalangannyo, urang gaeknyo ko pendek umuanyo kaduonyo, nan laki-laki padusi. Jarak sapo sajo 10 menit maningga kaduonyo. A kato ayahnyo sabalun maningga, Edward Kelly, ndak ado warisan untuak waang. Cuma ado pitih ayah untuak pambali makanan se satahun. Kalau labiah tu nanti bakarajo yo, Nak. Jan mintak-mintak. Urang nan suko mintak-mintak, itu mukonyo nanti di akhirat indak badagiang, tulang se. Tulang sajo. Iyo, Mak. Urang mintak-mintak ko kalau di zaman awak kini, Pak, ndak urang miskin sajo. Urang kayo banyak mintak-mintak, mintak proyek, mintak iko, mintak pangkek. Ya kan? Nah, ini. Alah maningga urang gaek kaduonyo. Itu sacaro lahiriah, kan barek musibah tu. Umua 10 tahun baru urang gaek lah maningga kaduonyo. Lai dapek dek Apak pantunnyo? Lai? Kalau indak, indakan. Ah, bialah den tunjuakan. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang. Inai ditumbuak, kuku tangga, cincin sudah, jari lah kuduang. Ah, makna lah tu. Acu itu musibah tu mah. Ado lo ciek lai pantun urang Pauah, ambo baco je lah yo. Sakali-sakali kamari, eh. Pagi-pagi ka Lubuak Galuang, patang-patang ka Tanjuang Saba, pukua 2 ka Tanah Sirah, taruih ka kampuang nak rang cangkeh, tagak di ujuang tanah lapang, dibuang pandang ka Piai, maijau padi tangah sawah. Sarik kok indak banang kanduang, ibarek lado ndak bapaga, jawi jo kambiang ka marancah, itiak jo ayam ka mangakeh, urek layua batang tajungkang, mungkin lamo ka mungkin sansai, mungkin ka caia jadi tanah. Nah, itu pantun, Pak. Ya kan? Nah, tapi urang Islam ndak putus asa. Ndak ado nan ka dimakan lai, paruik lapa jo pitih lah habih. Pado ambo mancilok, ya Allah, izinkan ambo mamintak. Sabab pai ka pasa, ingin manolong urang lapau nasi, alun picayo urang. Iya kan? Nampak dinyo kadai, di kadai tu ado makanan. Urang ndak ado, nyo ketuk pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalua anak padusi 2 tahun di bawah inyo. "A kaba, Bang?" kecek anak padusi ko. Nyo sabana ka mintak makanan, Pak. Tapi takana pasan amaknyo baliak, ndak buliah mintak. Ah, babohongnyo. "Ndak ado doh, Diak, Uda salah ketuk, maaf yo," cek. Rupo anak ketek umua 8 tahun tu arif. "Bang, abang jan bohong lo ka awak. Paruik abang sadang lapa kan?" "Bang, kok tahu Dinda?" "Muko abang pucek, lutuik abang maretek." Ha. Jadi dalam iduik arif ko nan paralu, Pak. Ambo kalau sadang mangaji ko, Pak, ado jamaah mancaliak jam, ambo baco assalamualaikum sajo lai. Tando lah panjang lah kaji tu. Iya kan? Urang Minang ko harus arif. Atau batuak se urang sabalik. Atau lah panjang lah kaji taruih dinyo tu. Kan? Asa bagian katib ari Jumaik, lah batuak jamaah tu sabalik, alunyo baranti kutubah lai. Kutubah ndak buliah panjang doh, Pak. Wirid ko ndak baa panjang saketek tu. Kutubah ndak buliah. Sabab urang nan Jumaik tu ado nan alun makan, ado nan baru nikah. Nyo ka batamu jo bininyo, katib ko nyo panjang kutubah. Iyo kan? Hanyo agiah susu kambiang jo roti baka dek anak tu. Dek urang ko manggaleh, batanyo lai barkali ko bara balinyo ko, Diak? Ndak mambali abang doh, Bang. Ko sadakah kami kaluarga. Kamari sajolah abang makan taruih. Ah, 10 kali nyo ka sinan, nyo dapek mandeh angkek kayo dek nyo. Nyo sokolahan dek mandeh angkeknyo. Akhirnya dia kuliah di kedokteran, otaknyo otak minyak, Pak. Baitu tahangek, lansuang jalang. Ado utak urang ko utak talua, Pak, diangekan bakunyo. 16 tahun kemudian jadi dokter spesialis penyakit dalamnyo. Iya kan? Dapek lo tangkek jadi direktur rumah sakit kanker. Anak umua 8 tahun tadi tu lah gadih lo, malang nasibnyo, Pak. Untuak samantaro. Ah, malangnyo, urang gaeknyo bangkrut, rumah tabaka, inyo dapek kanker payudara. Lah stadium 4. Kito kirimlah ka rumah sakit kanker, kecek dokter. Dikirim ka sinan. Nyo baco surek rujukan di Aurkeli, manangih. Ya Allah. Ternyata anak gadis yang sakit ini anak gadis yang pemurah 16 tahun yang lalu yang memberi makan saya, ya Allah. Sekarang saya sebagai anak yatim dulu sudah Engkau beri nikmat, sudah menjadi dokter. Saya berniat merawat anak ini dengan ilmu yang Engkau berikan. Saya yakin walaupun sakitnya berat, Engkau akan membantu saya, ya Allah. Sembuhkan anak ini, ya Allah. Hanyo salat tahajud, salat hajat, ya kan? Salat duha. Ndak ado minta uang jaminan. Dokter nan kurang aja tu, Pak, nyo minta uang jaminan lo, Pak. Ya kan? Nyo rawat. Pintak sadang ka buliah, kandak sadang ka balaku, batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka dijuluak, jatuah sorang di tampuaknyo, cegak anak tadi, ilang panyakiknyo. Alhamdulillah, kecek Aurkeli. Tapi kutiko ka mambayia, Pak, manangih anak. Tangguang mahanyo, 5 bulan sakik barek. Tapi tadanga suaro di baliak, "Adinda, jangan menangis. Ternyata engkau lupa dengan saya. Saya ndak lupa denganmu, Dik. Engkau orang mulia dalam pandangan saya, insya Allah juga dalam pandangan Allah. Engkau memberi makan anak yatim 16 tahun yang lalu. Anak yatim itu saya. Engkau tidak bayar lagi, Dik, karena telah engkau bayar dengan roti dan susu kambing 16 tahun yang lalu." Susu kambiang nan nyo agiah tu nyo, Pak, ndak pitih pambali tanah doh, Pak. Ndak mambayia nyo di lai, Pak. Ndak mambayia lai, perek. Sampai sinan se caritonyo, Ustaz. Ndak, kiro anak gadih tu lah sehat. Urang mudo namonyo sehat tu capek pulih. Rambuiknyo panjang mayang taurai. Bulu mato samuik baririang, iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh. Ndak tangguang rancak, ndak ado urang di Pakanbaru ko sarancak itu doh. Akienyo kanai ati dokter ko ka inyo. Dokter ko deh dokter taat, Pak. Ndak amuah nyo pacaran. Pacaran ko ka maabihan ari se kecek Ustaz Samad. Iya kan? 5 tahun bantuak kredit Honda. Iya kan? Rancak nikah sajo lai. Awak ndak badoso. Anyo lamarlah anak gadih ko ka bininyo. Nyo lamar jo baso Inggris, dek nyo urang Amerika, ndak dapek di den baso Inggris tu. Ah, kito pindahan se ka baso Minang. Lai ndak baa? Nah, kalau jo baso Minang, kiro-kiro baa nyo malamar. Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, Pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. O diak kanduang intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamonyo. Ha. Kan aluih pantunnyo tu, Pak. Cubo Pak ulang baliak. Nah. Batanyo ambo ka ibu-ibu, lai buliah? Lai. Ibu sakik barek, barubek ka rumah sakik kanker, lah siek, urang Baso nyabuik siek. Iya kan? Indak lo mambayia. Kini dokter tu kanai ibu, kanai ati ka ibu, ilamar no ibu ka bini no. Ibu tulak, ibu tarimo? Ah, tu nyo. Kalau ditulak tu mamutahan cindua durian, nak. Nyo tarimo di anak gadih tadi, nyo baleh lo pantun tu jo baso Inggris, ndak lo dapek di den. Kito pindahan ka baso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Lai samo urang tu? Lai. Ah, itu mudah maurusnyo tu. Iko nan padusi ndak mau laki jo itu, dipaso jo dek awak, lari malam ndak daro tu. Ya kan? Akhirnya mereka menikah. Inti curito, orang pemurah lambat laun akan dibalas berlipat ganda oleh Allah. Bukan pahalanya dulu, tapi harta yang dikeluarkan. Mudah-mudahan jamaah masjid yang datang pagi ini atau yang tidak datang, berpartisipasi kita semuanya untuk melakukan ini. Itulah tabungan akhirat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kalau ado nan salah, Pak, tu dari ambo sado. Ambo mangaji ko samo jo urang mamanjek mah, Pak. Batang gadang lah ambo titih, dahan jo rantiang lah ambo paguik, karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang, manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo, ambo mohon maaf ka jamaah. Lai diagiah maaf anu tu, ah? Ka Allah ambo minta ampun. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ado pantun ciek lai, lai buliah ditambah. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu apak jo ibuk ka masuak, sinan lo pintu ka kalua, lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.